Культура тата искусство институтӗнче ҫывӑх вӑхӑтрах креативлӑ индустри шкулӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫакӑ культура аталанӑвӗ патшалӑх программипе тата Раҫҫейре шутласа кӑларнӑ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Уйӑрнӑ укҫапа халӗ институтра пӳлӗмсем йӗркелеҫҫӗ, ҫавӑн пекех тӗрлӗ хатӗр вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкул ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑни ҫинчен пирӗн сюжетра. Институт мӗн ҫулнаранпах республикӑри ӳнер шкулӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта кашни ҫулах пин ытла вӗрентекен пӗлӗвне ӳстерет. Малашне аслӑ шкулта ачасем те ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Культура институчӗ 78 миллион ытла илет. Школа креативных индустрий тетпӗр ҫав шкула тепӗр ҫул уҫма. Вӑл шкулта 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитекен ҫамрӑксем вӗренме пултарӗҫ. Пӗрремӗш ушкӑна республикӑри хушма пӗлӳ илес кӑмӑллӑ 60 ачана йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Вӗсене валли ултӑ студи хатӗрлӗҫ. Ачасем дизайн, фото тата видеопроизводство, анимаципе 3D графика, интерактивлӑ цифра технологийӗ, электронлӑ музыка, сасӑ режиссури уйрӑмӗсенче ӑс пухма пултарӗҫ. Халӗ тӗрлӗ хатӗр кӳрсе килессе кӗтеҫҫӗ. Кун пек пуян студисем халиччен институтра пулман-ха. Вӗсенче ачасем фильмсем ӳкерме, юрӑсем ҫырма пултарӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вӗренекенсемпе пысӑк опытлӑ специалистсем ӗҫлӗҫ. Ҫак шкулта вӗренме пирӗн мелсем, меслетсем веҫех пур институтра, асӑннӑ институтра. Хамӑр халӑх пултарулӑх кафедрине илсенех пирӗн кино, фото, видео творчество текенни пур. Ку енӗпе ӗнтӗ пӗр ачасен пӗлӳне аталантарасшӑн. Тата ал ӗҫ тумалли кафедра ӗнтӗ вӑл пирӗн халӑх пултарулӑх кафедри. Ку енӗпе те аталантарма пӗтӗм мелсем те пур. Хӑйӗн ӗҫне пӗлекен лайӑх вӗрентекенсем пур. Вӗсем пурте ӗнтӗ мастер хӑйсен енӗпе. Эпир ӗнтӗ хамӑр кафедрӑра халӑхӑн ӗҫ-хӗлне, историне, культурине, пӗлӗвне, таланчӗсене, ҫавсене ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентесшӗн. Шкулта 2 ҫул вӗренмелле пулӗ. Малтанласа ачасем мӗнпур студипе паллашӗҫ. Иккӗмӗш ҫулӗнче вара пӗр специальноҫе суйласа илсе ӑна тӗплӗнрех тӗпчӗҫ. Сӑмах май, ҫакӑн пек шкул Раҫҫейри нумай регионта уҫӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.